Mayap a abak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatang pung Triduong Panalangin king Birhen de Lourdes. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Ban igkas ning asbu ku ing makayubung siwala mu. Kapanisyan. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing eganaganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ding maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manga na itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itangan pu. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a Triduo king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu a pepawaga mu kang Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman, tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaminisilan ku, at yaduan ku na ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran, pakiramdaman mu. Takingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, a pamibayu ku king mal a lasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku, kaba niting Triduo. Tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan ku king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku. Ya nasa. Panalangin king katlung aldo. Itamu ngan pu. Kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, king pamipasalamat ku king e pabilang a nebangnan ku, pauli ning masikanan yung pamamilatan, lalung-lalu na uli migdalita kang tinipa ibat banua keti sulip. Ba mu kung ausan miyuman, miyuman kung magdaun king kasuyuan keka, at pakidaun ku no man ding potensyas ku't panandaman. At munang buri ku, buri ku pa ing mateng makalilibung bayu ke pikasalanan ing mal mung Anak. At daptan mu sa pu king maging tapat yu kung talasuyu keti. Mayapan mu sa, Indu ku, iting mayap kung kapagnasan keti king yatu, ba kung malyaring makipag-ari keka keyang banua. Ya nasa. Ya nasa. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. King katay mikasampilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting Triduo. Panalangin, itamu ngan pu. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man, e pa merandam mesabi, king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung, king malmung pamanampun, minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, asikwil mi mu sa, e lingapan. Aku pu, king pamagnasa ku king ati kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a indu ra ding birhenes. At king agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kaydunan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, manggaman kapilan, ya sa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Escolastica. Pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ring Santo Cristo in honor of Feast of San Guillermo. Birthday Thanksgiving, Sonia Sikat, Elvis and Anita Sanguyo. Birthday Thanksgiving, Father Jesus Salvador, Eliseo Aguas. Special intention, Belka Tikbak, Lourdes Tuason, Corazon Mercado, at Lilian Borromeo. Speedy recovery da di Manuel Parungao, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Ordained anniversary, Monsignor Eugenio Reyes. Antimurin ding sablang kaladua king purgatorio at ding kaladua da di Emerenciana, Aleli, Domingo Senior, Felipe, Reynaldo, Roberto, Pablo, Vicenta, Salud, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Daniel, Maria Luz, Francisca, Maura, Ruth Karen, Romulo, at Pablo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniti pung ikatlu at tauling pamagtriduum tamu bilang pamagsadya king piyesta ning Virgen de Lourdes, piyesta na naman pung San Escolastica, ing kakambal nang Saint Benedict, ing kapatad na. Nya pangadi tala pu reng anggang Benedictine Sisters, ampo reng eskwela dang tetag, pelagyu da kang Saint Scholastica. Nya ba tang maging matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at tanyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing linalang king maulalang kaladuang Santa Escolastica, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pialimbawanan nang Santa Escolastica king pamakisanmetung na king Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minantabe kang Santa Escolastica king pamipatutu na kang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang gaganakan mi ing kapiestan nang Santa Escolastica, aduan mi ing asuyuan da ka kambe ning lugud, at akamtan ming ing ganap a tula kapamilatan ding keyang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Kanitang lelangan ne ning Ginung Dios ing yatu at ing banua, alang nanu pa mang tanaman king yatu, at ala pang dikut a tutubu king marangle. Uling e ya pepauran ing Ginung Dios king yatu, at ala pang taung manasik king gabun. Dapot atin namang sibul a manibatan king gabun, at paranuman na ing gabun. Inubug ne ning Dios ing tau ibat king alikabuk, at pengisnawan na ne arung king pangisnawa ning bie, at mikabie ya ing tau. Kanita mibili yang metung a mulahan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at ing binili ne karin ing taung inubug na. Pepatubuan na la ning Ginung Dios king gabun ding miyayaliwang tanaman, at makayamang lalawan, at manyaman kakanan, kambe na ning tanaman ning bie a atyu libutad ning mulahan. At ing tanaman ning beluan tungkul king mayap at marawak. Binili ne karin ning Ginung Dios ing tau, at pepatuknangan ne king mula na ning Eden, ban gambulan ne at lingapan. Nganang minutus ning Ginung Dios king tau, "Malyari kang mangan king isanu pa mang tanaman king mulahan. Subali mu ing tanaman na ning beluan tungkul king mayap at marawak. E ka mamangan king bunga na ning tanaman a ita, mate ka kabud, mangan ka king bunga na." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu a kanakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. Makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Deti ngan ika ing karelang asahan, king aldo-aldo pamangan a karelang kailangan. Ita ngang pigkalub mu titipunan da, potang ding gamat mu bubuklat mu la, e la misingap king kabsi ra. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la, magbalik la king alikabuk a ibatan da. Potang tutubud me ing kekang espiritu, malalang la at babayu me ing lupa na ning yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ituru mu kaku ring kekang dalan, o Dios ku, at tairan mu ku king kekang katutuan. Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus na lang Jesus ding dakal a tau at ngana karela, Iko ngan, makiramdam ko kanaku, at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat kaya, nune itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Nyang likwanan na la ring kekaldan, melaus ya king bale, at kitnan de ring alagad na tungkul king talimhaga. Pekibat nang Jesus karela, E yu naman wari aintindian? E yu wari balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat kaya? Iti e tataglus king kayang pusu, nune king kayang atyan. At kaybat lumwal mu naman kaya. Kaniting sinabi nang Jesus, pepakilala na king ing sablang pamangan, malyaring apangan. At ngana pang tinuglung, ing lulwal king asbuk ning tau, yang makarinat kaya. Uling ketang manibat king pusu na, karing magmula ing marinat a kaisipan. At yang mitutulak kaya, ban dapat karing bage marok, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat karing bage e matulid, ing pamamirait, ing alang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan at ing kamulangan. Iting sablang karokan manibatan king pusu ning tau, at ya ing makarinat kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Magandang morning. Good morning pu, Among. Itong mga huli pong mga araw, ang ating unang pagbasa ay galing sa Book of Genesis. At ang kahulugan po ng Genesis ay simula na. Genesis means beginning na. Kasi po dito natin matutunghayan ang istorya sa pinagmulan ng lahat ng bagay. At ang sinasabi lang po ng Book of Genesis, na ang lahat ng ito ay galing sa Diyos. Siyang lumikha ng lahat. Pero ito pong Book of Genesis, hindi po ito scientific explanation na, ng simula ng lahat, na, kundi ito'y ekspresyon ng pananampalataya ng sumulat nito, kung paanong ang Diyos ay nilikha niya ang lahat. Siyang nagpasimula sa lahat. Na. Kaya dito po sa narinig natin kanina, wag nating gawing itong parang ito'y ang aktwal na nangyari, ano, di ba, sa pagkalikha ng tao, ano. Di po ba si Darwin yata ang may concept, idea na ang tao ay bunga ng ebolusyon? Ano, galing tayo sa unggoy. Tignan nyo nga pong katabi nyo kung mukhang unggoy. O chimpanzee ba siya? Chimpanzee? O cheetah? Ano, ano yun eh? Kung evolution nga ba tayo? O ano? At meron lang missing link. Baka nandito sa Mexico yung missing link. Well, wag po natin gawing ganon, no? Kahit po yung Big Bang Theory, hindi ko naman alam kung sino Big Bang Theory, na nagkaroon lang ng isang parang biglang pumutok at nagkaganyan na yung itong lahat ng nilikha. Well, again, ang sinasabi lang po ng Book of Genesis, eh, Diyos ang nagpasimula sa lahat. Kung paano ito nangyari, eh, wala pong nakasaksi. Kahit na yung creation ng man, eh, hindi naman ganito actual. No, dahil wala namang nakakita, walang eyewitness. Tanging Diyos lang ang nakakaalam kung paano niya sinimulan ang lahat. Pero ako po'y manghang-mangha at naa-amaze ako at aking kinagigiliwan yung sumulat nito, ano, lalo na yung creation of man, yung ang tao ay hinubog niya sa, ang Diyos ay mula sa alikabok, hinubog ng Diyos ang tao at binigyan ito ng hininga. Di po ba kahit tayo, meron tayong creation story, no? Yung Pilipino, yung nang una, di ba, yung ang Diyos daw, eh, kumuha ng pila, yung clay, tapos hinubog yung tao, tapos niluto, no? Nung nakalimutan niya yata yung niluluto niya, kaya nung balikan niya, sunog. Kaya yun ang mga ita. Yun ang mga itim, no? Nung susunod, eh, ang ginawa niya, eh, yan, nagsalang uli ng isang hinubog niya mula sa pila. Eh, dahil sa takot na siya'y masunog, kagad niyang tinanggal dun sa apoy. Kaya malabnaw, Amerikano, yung mga puti. No? Kaya anong ginawa niya ulit? Gumawa siya ulit ng, ano, ng humubog ng tao mula sa clay at sinalang uli sa apoy, binantayan niya ng maigi yan, no? At dahil binantayan niya ng maigi, pagkalabas, hindi gaanong maitim, hindi ganang puti, Pilipino. Ganyan po yung creation story natin, no? Kaya ibig sabihin, tayo yung pinaka-favorite ng Diyos. Kasi tayo ang binantayan niyang maigi para mabuo tayong bilang tayo niya, no? So ito po yung mga kathang-isip ng tao, no? Para ang sinasabi lang ulit na galing tayo sa Diyos, no? At paano nag-conclude ng tao na siya'y galing, na binuo siya ng Diyos mula sa alikabok? Alam niyo po ngayon, dahil marami na akong binabasbasan at pinagmimisahan, puro mga cremated na mga patay. Kasi dahil sa COVID, marami, puro mga cremated na, na nakalagay na lang dun sa urn. Na urn, na naging urn. At dito ako naniwala, maliwanag, na tunay tayong galing sa alikabok. Kasi pag nasa puntod, hindi natin makikita eh, no? Pero dito na parang nabilis yung process na ang tao ay maging alikabok na lang. Just imagine, sa laki kong ito, ang lalagyan ko pagdating ng araw, ganyan lang. Puro alikabok, puro lupa na lang. Kaya sabi ko, ang galing ng mga sumulat sa Book of Genesis. Siguro nakita nila sa mga kasama nila, pag namatay, after few years, nakikita nila, alikabok na lang, lupa na lang. Si Temyong namatay, ganyan na lang, naging alikabok. Nakita nitong mga unang tao. Tapos, si Mayong, ganun din, no? Tapos, mayroon pang ibang mga kasama nung namatay. Conclusion, mayroong Diyos na lumikha na kinuha niya mula sa alikabok at hinubog niya ang tao. Pero hindi kompleto. Kahit hinubog niya ang tao, kailangan pa niyang bigyan ng hininga. Kaya hiningan ang binuo niyang taong ito at nagkabuhay. No? Ano niya, parang ganito yung, para sa akin yun, ang karanasan nitong sumulat ng Book of Genesis. No? At ngayon nga, kahit na buo itong taong ito, na galing tayo sa alikabok, kung hindi tayo bibigyan ng hininga ng Diyos, hindi tayo mabubuhay. Kaya para sa atin, sa araw ng ating kamatayan, eh, parang ang binabawi na ng Diyos yung hiningang yon. At para sa atin, yun ang kaluluwa kung saan magpupunta, sa langit o impyerno. Pero ito lang ang sinasabi, na tunay tayong sa Diyos ay nanggaling, hindi kung saan-saan lang. At intended niya na tayo'y kanyang nilikha. Kaya hindi po scientific explanation ang Book of Genesis dahil wala silang alam sa science, no? At ultimo po itong ating ebanghelyo, walang kaalam-alam sa science si Mark. So, Siguro yung mga taong mga Hudyo, experience lang nila pag meron silang hinawakan at sinubo yung kamay, nagkakasakit. Hindi nila alam yung virus. Hindi nila alam ang germs. Hindi nila alam ang COVID-19. Wala silang kaalam-alam diyan. Kaya naging ritual siguro nila na pag hindi naghugas ng kamay, yan, pinaparusahan sila ng Diyos. Hindi nila alam yung sanitation, no? Na ito'y iba sa binubunga ng kasalanan, sa nangyayari pag hindi ka marunong dun sa sanitary practices. Kaya ngayon po'y mas maliwanag sa atin dito na kung nagkasakit tayo, hindi dahil sa pinarusahan tayo ng Diyos, di tayo naghugas ng kamay. Meron tayong sinubo na hindi natin hinugasan. Kundi ito'y bunga ng virus. Kaya kung ayaw nyo magkasakit, ito, kailangan matuto tayo sa proper hygiene, no? Samantala, siyempre, ang sinasabi ng Panginoon dito, ang tunay na nakakadumi sa ating pagkatao, hindi yung hindi tayo marunong sa hygiene. Hindi yung dahil hindi ka naliligo, hindi ka nagtu-toothbrush, hindi mo hinuhugasan yung kinakain mo. Para sa Panginoon, hindi yan ang nakakadumi sa pagkatao. Kasi maraming mga tao hindi nagtu-toothbrush, hindi naliligo. Baka sila pa yung mas mabait, may mas mabuting puso, mas masarap kasama, no? Kasi ang kalinisan nila, posibleng wala sa panlabas, pero nasa puso at kalooban. At naway yun din po ang maging kalinisan natin palagi, na hindi lang panlabas, kundi nasa kalooban natin, puso at kaisipan. Amen. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at ating ngayon idulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Tayong lahat na minamahal ng Diyos at tunay niyang nilikha dahil sa kanyang pagmamahal. Sabihin natin, "O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi." O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para king kapayapan, pilatan da ring bansa, ban mapawi ing sablang kagulwan at ding sablang balayan, mabiasa la sanang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing mangataung magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatang lugud, kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para kekatang makatipun keti, mabiasa tamu sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi, manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan. Balikdan me sanang mitmung pakalulu at agad mung pakibatan ing kayang kayaduanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, akakit ming makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen, at king pamipatutu na kang Kristo. Tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian, at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santu, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan, king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Pagaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanilingan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tamu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. Santa Escolastica. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na sa niting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan. Manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica, kapamilatan ning pamananggap mi king kasakitan ning bie, bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, yaw me tana ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.